Huria ni Debata na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus, horas ma di hamuna saluhutna. Anggiat ma tutu saluhutna nang ngolunta, ulaonta di bagasan angka parhorasan na sian Debata. Tapasada roha dohot pingkiranta di na laho taruli hita sian hata ni Debata di bagasan tingki on, martangiang hita. Mauliate hupasahat rohanami tu Ho ale Debata Jahowa, Debata parholong roha na sumurung, di angka denggan ni basam, asi ni roham na tongtong dilehonmu tu bagasan ngolunami. Di bagasan tingki on Tuhan, di na laho taruli hami sian hatam, Tondim Parbadia na tongtong mandongani, mangaramoti jala manuturi hami, asa mangantusi hami di hatam. Di bagasan Jesus Kristus Tuhannami martangiang hami tu Ho. Amen. Damang dainang, hata ni Tuhan na saor tu hita dienet ma i sian Evangelium di si Markus bindu 9, mamungka ma i sian ayat 38, mansohot ma i sahat tu ayat na pa-50-hon. Tajaha ma, on do hata ni Tuhanta. Jadi dipangkulingi si Johannes ma ibana: Guru, huida hami do sahalak na pabalihon angka sibolis marhitehite goarmu. Ndang olo ibana mangihuthon hita, jadi hurarang hami do ibana, ala so hita diihuthon. Alai didok Jesus ma: Ndang oraanmuna ibana nian. Ai ndang tagamon insahan ni halak ahu, dung jolo diulahon hagogoon marhitehite goarhu. Ai pandongani do di hita na so mangalo hita. Ai na sintong do hatangkon tu hamu, na painumhon aek santahu tu hamu di bagasan goarhu, ala Kristus nampuna hamu, ndang na mago upa ni i. Alai na manggasipi sada sian na metmet on, angka na porsea di ahu, dengganan ma ginantungkon losung batu tu rungkungna, laho mangalonongkon ibana tu laut. Jala molo digasipi tanganmi ho, gotap. Ai dengganan telpak ho bongot tu hangoluan, unang mardua tangan ho marobur tu narokko, tu api na so ra mintop. Ai di na so ra mate gulokna, di na so mintop apina. Asa molo digasipi patmi ho, gotap. Ai dengganan telpak ho bongot tu hangoluan, unang mardua pat ho didanggurhon tu narokko, di na so ra mate gulokna, di na so mintop apina. Jala molo digasipi matami ho, pulsikkon. Ai dengganan marmata sambariba ho bongot tu harajaon ni Debata, unang mardua mata ho dibolongkon tu narokko, di na so ra mate gulokna, di na so mintop apina. Ai ingkon siraan do ganup di bagasan api, na marguna do sira i. Alai molo tung hambar sira i, aha ma bahenon pasimponsa? Sai marsira ma hamu, huhut mardame sama hamu. I do panjahaonna. Di hita saluhutna angka damang dohot dainang na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus. Salah satu pangalaho di ganup jolma, i ma pangalaho pangiburuon. Jala molo pola pangalaho pangiburuon on mangarajai roha dohot pingkiranta, mangarajai hadirionta, gabe angka hasesega do. Alai memang amang inang, ndang boi tapungkiri, di angka parngoluon-parngoluon siganup ari, di angka ulaon, jotjot do pangiburon on. Merasa ibana umsintongan sian donganna, merasa ummalo, merasa umtimbo. Jala molo pola adong na ummalo, na umtimbo sian ibana, on ma na jotjot mambaen hita mangiburu. Di hita angka damang dohot dainang, molo tarajumi di angka panghobasion di adopan ni Debata, ringkot do pangiburuon. Hupastihon hami ma amang inang, hombar tu hata ni Tuhan di apala partingkian on, ndang ringkot pangiburuon. Jala tung mansai diorai Jesus Kristus do pangiburuon di tongatonga panghobasion na laho pasangaphon goarna. Alai sude nang jolma na manghobasi goar ni Tuhan i, na manghobasi Jesus i di bagasan angka ulaon na siganup ari, ingkon saroha do nasida, sapingkiran, nang pe mungkin angka metodena tung mansai marasing. Alai di bagasan angka parasingon i, disi do i ma singkop angka hahurangan. Damang dainang, di turpuk jamita na sahat tu hita di apala partingkian on, tangkas do tabereng tajaha di ayat 38, di na dipasahat si Johannes sahalak sisean ni Tuhan Jesus angka ulaonna. I ma ulaon na dibereng ibana adong jolma na asing, na so na sian horong nasida, pabalihon angka sibolis. Gabe diorai jala dipabotohon tu Tuhan Jesus. Alai boha do sikap ni Tuhan Jesus? Ndang ditolopi Jesus pangalaho manang ulaon na pinatupa ni si Johannes. Bahkan ala ni alualu i gabe dipatupa Jesus ma pangajarion tu nasida. Didok Jesus ma, sude nang na mangulahon ulaon na denggan mangasahon goar ni Tuhan i, dongan do nasida. Ndang gabe alo, ndang gabe musu. Nang pe mungkin marasing, alai ndang boi i ma sahalak na pasangaphon Debata na mangasahon i ma goar ni Jesus, na mangasahon huaso ni Jesus, gabe laos ibana muse mamburai Jesus. Lapatanna berarti ala na porsea do ibana di huaso ni Jesus. Makana gabe margogo huaso ni Jesus i marhitehite ibana, gabe boi ibana pabalihon angka sibolis. Na sala, molo pola adong patupahon pangajarion na mangaliluhon angka na porsea. Anggo angka jolma sisongon i, didok i ma Tuhan Jesus do, tumagon ma jolma sisongon i digantungkon i ma losung batu tu rungkungna laho mangalononghon tu laut. Lapatanna angka ulaon mambaen jolma lilu, angka ulaon mambaen jolma mardosa, i do gabe alo. Alai molo ulaon i na pasangaphon Debata, na pajonokhon jolma i ma tu Tuhan Jesus Kristus, dongan do saluhutna i. Bahkan laos diajari Tuhan Jesus ma muse nang tu nasida taringot mangorom diri. Mangorom diri lapatanna manjamothon diri asa unang gabe mardosa. Molo didokkon i ma Tuhan Jesus Kristus di bagasan 43, didok ibana do disi, jala molo digasipi tanganmi ho, gotap, ai dengganna telpak ho bongot tu hangoluan, unang mardua tangan ho marobur tu naroko, tu api na so ra mintop, jala sampe tu ayat 47. Lapatanna ingkon rajaan do diri, rajaan do tangan, rajaan do i ma sipanjojak, rajaan do i ma simalolong. Asa molo boi tarajai saluhutna i, ndang gabe mambaen hita mardosa, ndang gabe mambaen hita dao sian Debata. Alai justru ditompa Debata simalolongta, ditompa Debata i ma tanganta, ditompa Debata i ma angka simanjojakta. Dalanta do i laho pasangaphon Debata. Dalanta do i laho mangulahon angka lomo ni roha di Debata. Alai molo nunga saluhutna i gabe mardosa, didok i ma Tuhan Jesus Kristus do, ndang adong bagianna di Debata. Alai ingkon sampakkononhon do tu na rongko, tu api na so ra mintup, jala gulokna ndang olo mate. Lapatanna, sitaonon na tung mansai dokdok situtu. Hukuman terakhir. Maka Yesus mau mengajarkan sesungguhnya, asa sude nang angka jolma na porsea i manjamothon dirina, mamangke dirina. Asa saluhutna angka diri di angka jolma na porsea gabe boi pasangaphon Debata. Di hita angka damang dohot dainang na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus. Di ayat 49 dohot ayat 50, didok i ma Tuhan Jesus do disi, ingkon siraan do ganup di bagasan api. Lapatanna siraan di bagasan api, i ma ingkon diparbadiai Debata atau disucikan oleh Yesus Kristus. Maka ketika kita diparbadiai Debata, disucikan di bagasan Jesus Kristus, gabe badia ma hita. Gabe sira ma hita, boi marlapatan, boi marguna tu angka humaliang. Ndang gabe batu partuktuhan be hita tu angka humaliangta. Gabe pasupasu, ndang gabe pusapusa. Di hita angka damang dohot dainang na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus. Aha do na naeng putihonta? Gabe mutiha na arga laho hangoluanonta, laho ulahononta. Sian hata ni Tuhan na sahat tu hita di apala partingkian on. Na parjolo sahali damang dainang, dipangidohon i ma Debata tu hita ganup marsadasada, asa unang adong roha pangiburuan mangarajai hita ganup marsadasada. Jangan sampai kita menganggap bahwa kita ini lebih hebat daripada orang lain. Molo pola roha pangiburuon di bagasan angka haporseaonta na mangarajai hita, gabe tubu do angka hasesega. Di tongatonga parumatanggaon, molo pola amanta i merasa untingkosan imana sian inantana, sega do rumah tangga i. Di tongatonga ni angka ulaon pe. Alai dipangido tu hita ganup marsadasada, tabolongkon saluhutna angka roha pangiburuon, termasuk ma menganggap dirinya lebih superioritas daripada orang lain. Ketika Kristus na mangarajai roha dohot pingkiranta, di tingki Kristus na tapangasahon di bagasan angka ngolunta, dao ma saluhutna angka pangiburuon i sian hita. Jesus tangkas situtu mandok do tu hita ganup marsadasada hombar tu hata ni Tuhan on. Ndang mago tumpalta, ndang mago jambarta. Molo tung pe adong jolma na asing mangulahon angka ulaonna, ndang gabe ibaratna merasa bahwa bagiannya menjadi hilang. Tapi ketika kita sudah ditentukan itu menjadi bagian kita, maka kita akan menerimanya. Alani i amang inang, hombar tu ojahan, sian Jahowa do pangurupion tu hita. Alana Debata do na mangurupi hita, mambahen gogo tu hita, berarti unang adong angka roha pangiburuon i tu hita. Na paduahon damang dainang, sian hata ni Tuhan on naeng dipaingot tu hita ganup marsadasada ingkon boi mangorom diri, mangarajai diri. Unang gabe tapangke nasa na adong angka hahipason di pardagingon on gabe mambahen hita dao sian Debata. Orom hamuna dirimuna amang inang. Jahowa do na mangurupi hita, alana Jahowa tongtong mangurupi hita, berarti tapaloas Debata i marhuaso di bagasan roha dohot pingkiranta, asa boi taorom angka dirinta, Molo boi ma taonom angka dirinta amang inang, ndang gabe tu na rongkot be hita. Nasa jolma na so boi mangonom dirina pasti tu na rongkot. Ndang ahu mandokkon amang inang, ndang na pabiarbiarhon ahu. Alai di hata ni Tuhan on do. Didok i ma Jesus do, asa molo digasipi patmi ho gotap. Asa molo digasipi matami ho pulsikkon. Lapatanna onom ma dirim. Onom ma angka hisap-hisap ni dagingmu. Unang paloas saluhutna i gabe mangarajai ho. Na parpudi sahali angka damang dohot dainang. Sian turpuk on naeng dipasahat tu hita ganup marsadasada. Asa gabe Debata na mandongani hita, gabe sira ma hita. Lapatanna gabe sira bermanfaat, marguna, marimpola, di dia pe hita maringanan. Unang gabe jolma na olo memanfaatkon angka hahurangan ni donganna. Bermanfaat berarti molo dibereng ho angka hahurangan ni donganmu, togu nasida. Dongani nasida, urupi nasida. Asa molo tapatupa saluhutna i, marsangap ma Debata di bagasan ngolunta, suang songon i di bagasan angka ulaonta. Amen. Martangiang hita. Mauliate husomba rohanami tu Ho Debatanami. Nunga tung diajari Ho hami Tuhan, marhitehite hataM di apala partingkian on. Ajari hami Tuhan, asa gabe sira marhitehite parange, marhitehite angka ulaonnami siganup ari. Di bagasan Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Amen. Horas ma di hita angka damang dohot dainang. Tuhan tongtong mamasumasu hamuna.